Бейджер Тарджуну и Йохину Дойдур Дюнен Болгом Толлар, Кинилер Бурапе Тюнен Тирехтер Сухбулан, Канада регистрация Макочо Тамака Сиджаллар. Манаха Дойду президент Владимир Путин был ге федеральному Ньокатуха и Тигар Бейджер Тарджун Бурапе Тюнен Кюмискеля Булаллар Толлабута. Сиили Екатерина Мусова. Был символ года. Бутой. Бейман Кадре Харахпар Кюстенкедер. Бейман Гору Канады. Туоймейен жикти кере оңоугу Нарлан Тарар Мария Адамова иеле хагадыгар мақтанар. Улеса суақал быт ықсаллах кемигер илидин жоғырынан эре, харақ тахарынан билигин күннете керени кекелетер. Сатырым ден той болла. Сүрбеттен тақа алып бу технологияны өретті амди. Оны билигин қадыры били бәм уже стиль күрдік. Меха болды бу 5 сыл әдерге дері. Мария Курдукчану бежерктах жаны ден аты быт. Сыппараны сабатарьян холобырда таққа Россия дюнен 16 миллион кие бейті тугу сатырынан жарыктанар. Бежерктах болуды. Тусолық уйгутын топсарарға септе ахуле, нехилене бораңыта үлені бейті болар ол тухугар эппетнехе сүгер, предпринимателлерден уратыта ден үлехеті топпад соғытоғын жарыктанар. Репетитордар истененнер такси суапардарам онтын да атын арас өңіні оңырор жон бейріксін бизнеска бұхатчы сығанақтар. Сағас әрегер чағаны тәлдені ағын тұран бейін үстігінші кейі бөйгеға өлелгер. Олар әрі сылғы ортатынан 300 кейі бей жылатын тоқтатыр. Аңардас аспыт сылғы 6-тығынша 669 предпринимател салғы өлелгерден батыммыт. Самая основная проблема – это высокие платежи на страховое пенсионное обеспечение. Они на сегодня обременительны для предпринимателей. Те доходы, которые он получает, они не покрывают те расходы, которые влекут за собой вот на сегодняшний момент та система налогообложения, которая существует. Мантан сеттерін патыны ылы тегер тоқту бұд. Бәкі анан жарықтанарға анал көңіл бір иттен бір сылға дері бол жаққа бәрілдер. Патын төлебіре жарық көріңіттен тұтылықтанан арастағар. Онны өсе пенсионнай страховой төлебір әбілден сумма үрдүр отчет әбілдер. Ол хен патыны бір иттегін судырғы оңыру қаден әті кәнігі кемге болғамты кейінігер тұрар. Қолабыр сылғы хүлбе түхінчаға патыны тұлғар бұлақтарына, оған түхінчатылар аналог болар, онтан тұғыз түхінчата пенсионный гон и бит тенчата страхование аварганы. Холовы кинер отчаны фондаларга чотавака бу патынынан бир хумманан бартына тылханылан үлелехтап несепте. Бек ығынан жоғырынан суол ес булан қарақ тағарынар жаны өйілге ден президент Владимир Путин бұйылғы федеральный туға етігір тоғылан етен тұрар. Дойду аға бағалыға бәлетерінен бейтін бизнесінен чиенедегі еркеге государство, общество кіні туғатығар боларын білектеяқ. Уже дал прямое поручение исключить трактовку работы самозанятых граждан как незаконную предпринимательскую деятельность. Не нужно цепляться к ним по надуманным поводам. А чтобы таких поводов вообще не было, прошу в течение следующего года четко определить правовой статус самозанятых граждан, дать им возможность нормально, спокойно работать. Билетир болаққа Государственный дума сәтінейгі налог кодексігар олары тұлары бігергетен тұрар. Ол бұғытынан білінгіте репетитордар ғалжар оғану күрджағы көрер. Оны жені оту қомыяр қағайысты тұтар жану налогтан страховой төлебірден 2 сылға басқолурға дейін әтілдер. Чепчетінен туғанар граждандар іспектері индикетін өсте әбілден сөп. Екатерина Мосова, Владимир Павлов, Георгий Григорьев, Сақатын Дүйінетті, Чекускай.